Welcome to the leading site news. Aron pini, neli men Sarjeng Enghi, neli Karbi Rong Asar Amei, Central Committee, ningkan asek ameipi, Tirikam Amei pongchunbang. Lasi neli non media akorte atum aphan alangtum kevang apot thurulok kardom, lapen pini Karbi Anglong atorno pen la kedo atum, kedo an arat aphan neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi neli kenangsot neli alam abang lason helo, itum Karbi Rong Asar Amei Central Committee ningkan asek ameipi Hamren Rengbong Hom Auditorium Hall alongsi kevangji 27, 28, 29 nini apharman kethe do, tebositame nelitum aphrang jong EMS lapen ke VC atum, kapuking aphrang de nelitum abang dialun chet lo. Lasi kevangji tarik 1, tarik 2 April 2025. Tarik 1 abang ke reception, tarik 2 ke open session. Lasi apor ani pathik thudetlo. Lasi Karbi Anglong kedo-an Karbi Rong Asar atum sitame tarik 1, tarik 2, la nini angbong kevang pen itum kenangsot Karbi Rong Asar atum akemang lapen kachingki kethan nini amo do, lahei alam phe kachingki chingvai nini aphan kevang pen aphansi pachinilo, athe itum Karbi Rong Asar atum aphansi longle phelang bisar kidal nem rakom lahei alam phe puthak sitame itum aphansi CM sir aphan ahin pen sitame apui pilo, lasi itum kopi koson keklem kedam lahei labangso aningkan asek ameipi along itum kachingki chingvai kapatep pon ason do, laso apotsi ke-ongdung itum la Karbi Rong Asar atum anke kevang pen aphansi pachinilo lapen chonirilo, kardom. La Karbi Rong Asar atum ningkan isi, ningkan asek ameipi kedoji aphan isi reception committee nelitum tangsenglo, neli a-president lo, reception committee a-president lo. Amatsi non abang ke media akorte abang ke hang nangkok alam te abang ke isi jini tarik mer pongchunbang ko kongson thaksi tarik 29 si kethe sitame labangso tarik abang bang aphrang pen laso Auditorium Hall, Rengbong Auditorium Hall, laso along abang ke hangtang dokok, amatsi itum abang ke ger dun chelo, lasi Karbi Anglong, Nihang Yang Karbi Anglong atum mata kapachini namthe pulo, laso meeting pu kedo thuji aphan, ba kachingvai kedo thuji aphan abang ke April tarik 1 pen 2, 2025, bangso arni si thik pon thudetlo. Lasi halabangso arni ilitum Nihang Yang arong asar atum kachetongpetji aphansi ilitum media pen kapachini thulo. Athema halaso meeting kachetongpet neli pu alamthe abang ke ilitum aphan, ilitum kachinghon ai Doctor Tuliram sir akehai ta ilitum aphan longle phelang mate bisar kidal arpu abang ili pekponlo, lapen kosonma ilitum keklem ponji kedam ponji kadokave akam alam arjudun thuji, mate kachini thuji aphan ilitum arjudun nangkokji, lapen ke ilitum rong asar atum an, ba asar korte atum an kachetongdun pen arjudun petji aphan chetongpet neli kosonsi pini media hall pen ta nangtum rat atum aphan mate sar atum aphan pachinilo. Kardom. Ya, kardom. Neli abang ke la Karbi Rong Asar Amei Hamren along ningkan isi ameipi kebi along, neli abang ke serar along si alangtum kongchunbang pen pu mei pu ke neli ason aphansi ilitum abang adang ado pele tangte amatsi la Rengbong Hom Auditorium Hall along abang ke hala Presbyterian lapen DC atum si la 27, 28, 29, 30 an abang alanglitum si cherai detlo. Amatsi puthot ilitum chingvai thu abang ke la non kevangji April mate Jangmi achiklo tarik 21 lapen 22 arni si puthot Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi abang ke pathik pon thulo. Lasi laso amei along kadokave sera korte mate rong asar, Karbi Rong Asar Amei along sera rong pera korte, sera korte atum sitame kadokave kachetongpet pen alir alam pen kachunji aphansi kadokave rong asar atum aphan ta chiningrilo.